Gose nabuete? Omanyete mbuya korabori gose mbuya okomanya. Eh, bono eh, nainche tiga ng'ire ribaga eri kobairaneria ng'a mbuya mono abaminto mwensi, efamiri yaito, efamiri ya Mwamogaka, ntochie tiachire Mondieki. Bono ekero mwachire iga iga gotobwatisia ekegeni eke, gento nkeiyo togoteba gotokia kwerania Nyasae ng'a mbuya mono. Kende gionsi gegokoreka inse y'ense, nigo gegokoreka ase engencho y'obwanchani bwa Nyasae. Naende ase twarure esafari yabeire entambe, mbuya mono ase eng'encho mwarengereretie ng'a motochie, emwansurpriseti. Actually rituko ria rero na mambia, igo nabwate emeroberio y'emekutano emeng'ao. Nonya mwarora twanyorire iga, otwachenchetie emekutano yare koba mambia, tokaerenta ekabwata rituko ri'Esabato, twarandigwa mapema asubuhi ase nini, twamanya koenderera nameroberio ende, mpaka omorwoti twacha gokora bono mogoroba ang'e chinsa ikomi nemo na enusu, aria twarure naroro. Igo mbuya mono ase eng'encho mwamanyire naende mwanchire ng'a esafari eye yachakire, na ebiegwa mwatoire bigosymbolize oboraai, korwa mwachakerete omosuma. Mwaicha amaua, mwaicha Ebibilia eyio egotoraa ase okoboko kwa Nyasae, mwaicha chinyimbo echi ibere, naende mwaicha ase esimba, ng'anchete esimba ya Yuda, lakini naende omonto naratebete ng'a omorai nare oyomo ore korigereria are buna ejirafu. Igo naende nabo ntagete gwancherana nainwe ng'a amang'ana ayio nachie koba, naende ntobwaterane gochakera ase efamiri, naende togende gochia isiko ase abanto bande, eyemo ase eyemo, goika tokore ekaunti ya Nyamira engima. Ekero twakorire, egento nkere MC akwana iga aya nkoyane James, ng'a egesire nkere kere ase esimba eria ere ase ebendera, ng'a ogetumie gwatia obotaka bori boisire Nyamira iga iga. Igo nabo togochia kobwatia sawa sawa, iga aria ase tore isiko twatemire kobwatia, naende totige goteba ekero kwabeire isiko kwagasire enyomba, bono irana naende gochaka erinde onyare gokonya abanto baino. Igo buna Musa atebetigwe engaki eria, irana gochika, Ogende okonye abanto baino, na inche naamuire ng'a nigo nkoirana, amatuko atigare amasiniani, ase atobwatisi toiche, nainwe motobwatisi, ekero tebaisa koba asara. Omanyete inche netofauti nabanto baria bande bare ofisi, baria bande bagocha korigia chikura. Inche nigo nde egasi bono iga, naende nigo nkorwa egasi, yamanya goicha egasi. Iga abanto baito ki mwachakire iga, momanye ng'a timbaisa gotiga egasi, alafu nchiche iga iga, na emiaka eye yane montebie ng'a bono kwareta, kumbe ngoritaya narenge. Gose bono? Gose bono? Onye ngoicha, timobaisa kombeka ase elist ya retire. Igo ngoicha, mong'e emeremo, naende nchake gokora egasi. Ning'anchete amang'ana amange aria ngokora aria, baria motaranyora ribaga riogocha, mbare bachire, inche ning'anchete oboremi, na ebiashara ning'anchete. Nimanyete ngokora more oboremi, naende ngokora more ebiashara. Lakini elevel eria yane ase ngobikorera, Ning'asi ninki? Naende toise koye translate into the leadership ye ecounty yaito ya Nyamira nabo ekonyara gokora ebinto ebing'ao rinde abanto baito baonchorere. Igo bono tiga mbairanerie mbuya mono, timbaisa gokwana amang'ana amange, mbuya mono ase eng'encho yokwerua ng'a bono mwantigire ng'a mokore egasi ende isiko, amakosa aya mwateba ng'a gochakera isiko gocha nyomba, bono naende twachakire nyomba naende gochia isiko. Tari buya igo? Mbuya mono sana. Asante tintageti mbarose ase amang'ana amange lakini ntagete koba assure ng'a Nimbasapote buna efamiri, nainwe monsapote. Ninsapote abanto b'ecounty ya Nyamira, nabarobwo bansapote. Lakini ultimately, omorai nere ogotang'ana. Ekero omorai atang'aine, abanto baria bakobwatia korwa magega bonsi igo bakoba buya onye kare buya. Omorai ororo otenenire, abanto baye baikaransire. Ororo omorai oikaransire, abanto baye bararire. Okonyora omorai orarire, abanto baye bakure. Okonyora omorai okure, abanto baye bachiire babeire chiancestor, abwo bono ntomaeti esira. Igo nigo totagete abarai batenene bwima bagokora egasi. Finally, omogambi momaete naro ore getii iga iga Nyamira. Tari esegi twaichaga iga rituko ria rero. Mosupport, tindabatebia ng'a momoelect, nabatebia momosupport, sawa? Tiga aende mpaka akure. Emiaka nere egoika, ekero omogaka angire goata oboremo, Abamura bacha bamotebia, Ng'ai togokobetereria gwata oboremo? Nabo toragotigere embonga, gose tokobeke aria bw'omokogoti oreme okorageria, gose bobe? Momaete amang'ana aya? Iga Nyasae abasenie mono. Asante sana. Ntarachia gokwana eng'ana eyemo, omorembe oyomo nare iga aye gotabakwana. Oyio nere okondugera ekero ntari mwa tata igaa. Takobakwania abatebie eng'ana eyemo, abatebie neria. Erieta. Ninto nabakwanire mbuya more mwensi ase amagorobe? Mbuya more naende? Ase amarieta ngoroka Judy Moraa, bono twanarire Chanua, Chanua is my father in law, twairire erieta riaye, bono intwe Nchanua. Tiga ng'iranerie mbuya mono ase eng'encho y'omosangererekano oyo iga, oyobeire. Buna inche ndatebe natomanye ase chingaki chinke, naende toroche orabe oyo ore omoroberio bw'amatunda. Ekero tokorigereria amang'ana amange, monto taiyo ogochora ase akoiborwa, gose onde naro ogochorete aiborwe ase. Bono inche ngoteba ng'a omonto ase achore ase Nyasae amochorerete. Efamiri yaye ase agokina, na ase aiboire, amochorerete ase are agiya. Egento egetang'ani nigo akinete ase efamiri y'obokristo. Egento abeire nakero ki'emiaka eye yonsi goika nonya ninche ekero namonyorire namonyora kare ekanisa. Bono niga nekanisa are, nomonto o Nyasae are omoirogete Nyasae. Nonya naria ase Abamasai tore, ebamomanyete buna omonto o Nyasae. Mochando onde bwonsi, ekero agosolve omochando onde bwonsi, nigo ako akorigereria korwa ase amariko. Bono nonya nabanto baria tomanyete nabarabwo ebakomoroka ase ekemasai Oldung'ani Lengai, nabo egotebwa? Ee, nabo bakomoroka, eyio eminetie omonto o Nyasae. Bono mbuya mono ase eng'encho y'okomokinia enchera eyio, naende tokoiraneria Nyasae mbuya mono ase eng'encho agendereire komobwata na komokinia goika bono iga. Nyamira ise konyora omogambi omoirogete Nyasae, ne ekaunti erakore buya sana. Ekero tokorigereria kera aase, amaene Nyamira amaega tore, obwo nabwo obomanyi. Lakini moise konyora omonto omoke buna oyo iga, ebirengererio ebire buya, tari monto obwate endamwamu, karanyore keria akonyora nabo agosanga na kera omonto, igo Nyamira ekoimoka. Bono kimwachire iga buna efamiri gosupport, nchera ende yonsi ase amasabo na na gokwana na abanto bande isiko iga aria, tiga Nyasae abe nainwe. Tiga tinkwana amange, tiga nere motigere amenta aye aye. Mbuya mono sana ase ogocha isiko iga aria, tiga Nyasae abe nainwe. Tiga tinkwana amange, tiga nere motigere amenta aye aye. Mbuya mono sana ase ogocha.